Jania pana ikikhop lo nau chu. Jani keiho kahung lhun uva hi. Ilhang sung uva lamkai dinga. Eihon lamkai kilhen ho. Kuki Inpi hen lang, KSO hen lang, Tuilang area a haosa kiloikhomna hen lang, KWO ho hijongle. Kitoukhom a ikihouna uva, akiseina point number 1 chu ipi ham ti ahile. Tunia mi thatpa hi, Major hihen lang ipi hijongle, amaho sepai dan um ahi chu, sepai dan hi police a kipedoh theilou ahi chu. Hijeng ta jongle, eihon teitei kitia, police a napelut teitei diu ahi. Ajeh chu hichepa hi, army officer napoh ahipoi kiti chu. Sepai pan eidonbutna, IG Assam Rifles East pa, state li mopo pa, aman eidonbutna chu ipi ham tile, Central Government employee ahin khatna a, nina a, AFSPA, Armed Forces Act khu aseiyin, thumna a, army officer, hiche cheng thum jeh a hi, police in aman thei pouve ti chu. Amat thei, mat theilou kiveu te kiti pe chu. Ajeh chu hiche nangho nahugot pau hi, army officer ahipoi. Form akivon poi, duty pet ahipoi. Milham von, civil dress akivon a. Sorkar in thal ape, meichang ape chu, ama natohna ding, army natohna ding hilou pi chu, sorkar natohna hilou pi chu. Aman muda khat atha nom jeh a chu, ama changval a chat ahi, hichepa hi army officer ahipoi kati chu. Hijeh a chu, hiche chu, ipi tia ahile chu, Indian Army dan a chu ama chung thu kisei ding ham, police a kipelut ding, murderer ahin, mithat ahin, kipelut ding ahi kati chu. Ahile, hichan kisei ta, ahile CO ho hin, ipi le toukhom utin kihou utin, aban teng kipui uvin kit atiu chu. Hijongle eiho dinmun chu ipi ham tile, ama hi nakipuidoh masat tei diu. Police napuidoh lou tengle bou, itoukhom a thu ban sei diu ahi kati chu. Chujong chu nomlou piu chu. Anop lou a, gamtin asei u chu. Ahile iti hung kisoso hung tile, hilai a CO pa hung a, koi ham gari hal ho chu neipedoh uvin ti. Chutile, dan chu, alang toh a tah thei ahi ati anti chu. Tah kimat tavang kati chu. Neipedoh uvin, ken koi gari hal a, kasol a nang kapedoh dan. Police in keiho kabolkhen nang eimat diu. Police in nangho bolkhen nang namat diu ahi. Chuchu ahi dan. Hiche phat na chu keima kijot tou chu. Ahile keima kijot tou uva jong ipedoh talou piu chu. Major pa seldoh tau chu. Aseldoh phat na chu minute 5 ipe kit u chu. Minute 5 jong itheilou phat na chu drama khat itho chu. Hiche angol him jom khelou ngai ma hi uvin lang. Drama iga tho nau chu mipi themkhat iga kitom a ahile chu alunggel ahin khel uva, e ne, police custody a kapui diu tai, anti ta hung nom tauve chu. Amaho dan dungjuia ahitheilou khat jong chu, nangho jouse panlahna jal a chu hin puilha thei ahi chu. Ahile hiche ahi. Nangho jong koimo pon, akitom ho jong koimo pon, alunghang ho jong koimo pon, iti ba kilunghang da ding ham. Hijongle themcha khat icha val nau ana um tah jeh a chu, tua aban hi koi toh kihou diu ham ti kilungdong kit ta chu. Ajeh chu eiho dei chu hi ahile, thipbeh cha mipi nang imacha limsah louva, police in gari khat a nom ta kipui, Kangpokpi police station a kipui suh ahile, CO teni toh hi kihou khom ding kiti chu. Hiche jong chu amani level a kihou chai ding kinom lou lai. Nangni imacha nahipoi e. Sector 22 ahin, company chom chom ahin, CO ni ni lonin, asei ji umpoi e. Nangni chunga pa, nangni chunga mopo pa, brigadier pa hung lou le theilou ding kiti nalai chu. Ipi hile, koima chunga kalung oimo, koima ko oimo pon, hijeng ta jongle, boina neo khat aso jeh a chu, aban hi sai ila themkhat ahung inei tauve ti jong chu het diuva kahin phon ahi o. Igel bang uva chalou khat um ta chu. Hijongle lamkai hon lung kigel, tha kin nei kit intin, aban iti chal diu ham kahin gel kit diu ahi. Ipi le lungset tah in. Tua jong hi, camp ihal nom u chu, hal ngailou pi chu. Amahon akiphet diuva kigongsa chu. Tuni kasei banga Assam Rifle a len pen pa IG pan nadei u ipi ham, kanop peh ding ahi ati chu. Tuni mama nakiphet doh diu ahi kiti chu. Ahivanga tua ikinop tona pau chu, ichal lhah ding, ichal lhah lou ding kisei thei kit talou chu. Hijong chan hethem uvin lang, hijongle lamkai ho kihou kit uvin kating. Ahina thei chan a lampi kahin holdoh kit diu ahi. Hiche kah chun vang lungset tah in, lamkai namasang uva akidoh leu va, khongai tadiuvin ati tengle, keiho chunga khut nalhah u vang chu, napu nana hethem le jongle, keiho dingin anom poi na. Tukal vang lungset tah in chu bol pou te ti chu kahin tem nom nau ahin, mabana jong ingaichat dungjuia panla kit thou theng diu ahi. Hijongle lungset tah in lamkai te ngansi ho hi kasei u ngai.